Es que el mismo tiro no sabes si lo has hecho, Willy, ¿sabes? Porque, es decir, como no ¿Qué? sabemos... Aguas. Alex ha Oh, ahí va, salido lo mismo que a mí, creo, ¿eh? Vale, ¿lo tienes? ¡Es broma! Todavía no. Qué gracioso, que soy. Estás un poco pálido. ¿De por qué haces esa broma? Estoy sudando. Estás un poco pálido. ¿Estás bien? ¡Oh, Vegeta me la ha metido! Ayer le enseñé TikTok a Cristina de que si das un huevo a un perro, lo cuidan súper bien. Que ella piensa que no, que lo van a reventar. ¿Se la lleva al Zeus? ¡Ay, es verdad! Dice que lo cuida. ¿Le estás cuidando? Sí, le está dando besos. Le está chupando, pero no lo rompe. Ojo. Ay, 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 lo va a picar, lo va a picar. A ver, Hermes. A ver qué pasa. Ah, ¿qué le gusta más hacer? Está clavando colmillo y todo, ¿eh? Mami, ¿qué tú quieres? Aquí llegó tu tiburón. Yo quiero perrear y fumarme un blon. Ver lo que esconde ese pantalón. Yo quiero perrear y perrear y perrear. Yo quiero perrear y fumarme un blon. Yo quiero... Я голова пинтом, когда я перед собой вижу тебя наяву. Сердце мое полно веществом, я говорю нет, оно люблю. Моя